Talofa lava i le toi taliu mai o le tātou malolonga e pei o na iai ia ai usi mai loa lau whaafongaga i swapoponga le tātou tala mai Samoa e pei o na masani ai i afi taitasi. E to mua te tātou tala o le tae o nei le ana toi whafonga ina mata o ku whaasanga i a tawa alai le loa. I se whaasalanga le whamisinonga mo o lunga mo ia ala li moli anga e tasi o le tau pule e wha o leo ti le afionga le li Palemio Samoa. Pei taina ua whonga ina i lumola na afionga le sui whamsino silia vui Clarence Nelson le nei mataupu. Na toi wha ui o tua i le sui o le tali o tawa lai mai le io e ino le nei molianga. Ino na te ina e tawa la atu lana lo ia le tamaita i a saro la polifasio. E pei ona sila fia le au whafonga tawa lai le ato o tolu a ila tau leo lo molia. I le molianga lava e tasi o tau pule wha o le o tip taita i le atinu. Ai o tau sa idia pese a wale o mai ile ali ilo na wha mai o salia. Leo lo tua ia ilo na wha tatia a toa fuafuanga le nita pulpulenga. E peo na whaia i le aso sa tonu te maa o tau sanga nei. O le aso vanu le masina le nei o Novema leo utua i tolo poi le nei matao pa le afionga ia vui. E tu ina atua i leva noa ta mai ta ilo ia i a sarona. E tu atua ai wha matalanga umo le mafu anga le sui o le tali o tawa lai. Mai le io ino lona modianga ilona te ina o le nei modianga. Ina wafsiringi e vui a sarona i tona whamisinonga i tai au nei lape ai se a umana o ai ia tawa lai suia lana tali. Ai whaalia sarona o mafuona i eiva ingo tola ulonga leo o lo te ena i tawa lai. A toa ai male whaalia i tawa lai na mafuona i io ino lona modianga temi na whato avala au hinai. Lana matau puona i le aiselo ia na tula i moia. O le aso luas fulua le masina le nei o Novema le o tuina atu i aina ilo ilonga. Mo le tala ina i tua o le mai fai o sosione male le paulo e pei o le mori e whaatasi mi tawa alai. I le mori anga lava le nei e tasi. E nisi o tala o whaamaunia mai e leo la o tau whaaola ola i te mine i le whale mai tele mi tō tua. Se ali i tala vau le whaapea na la veano na fufonga i se la o malosi sa tapuala. I le vai aso mawai. O lo whaalia whape, tu ngā manuanga le whafonga le nei ali i lona ala whau, mai se la au malosi na whana i se tangata i sa tapuala, ma olo o tau whaola i le tewi nei, ma whaatino i eitonga fitinga. Ua whaamaunia mai o mwhaiona te i lunga mai le koma le nei ali i mai le vai aso a toana tau fiai. Ma le ilo ai se tangata, ma olo o whangaina i se whanga au, ma ua le mawhaifoion toi tau tala o na o afianga o lona ngutu, mai le nei whaavilave. E leo mo whaiana whaamania mai e leo se tasi o modia le nei whakavilave peitai. O lo whaaftai e lea ingo le nei ali ile mo whaiana toi te i mai o le ali tala vau le nei manu angatunga. O lo whea ngai e pia mai i le ni teimi. O lo whaawau pia suistu e ngā leo e tu so le nei whakavilave. Ua whaamania mai ni tala me le kapeneta i le tuina atu o le ofisa o numera whaamawina Samoa po le statistics. I lalo le vainga le afionga le li Palemio susunga tule e pasa i lele mori e le ngoi. Mai le taita inga le afionga i le sao whaapito i afia mena o mimta afa. E peo na i mua. E peo sila fia lau whaafonga i le o tai mua le whaafusi e ai olofsu ia i tofinga o afionga i minister kapeneta e le afionga i le Palemio. E peo na i efsu ia inga olo ua i nei le ofisa le nei o numera whaamawina. E peo sila fia o le tonu masina taluai le anofsu ia i ei fo i le kapeneta i a tofinga. O le minister so i fo maloloina. Ma le minister o tina amta mai tai. Le o tu lai mai le fionga ia Faimalomatumua kika stawas. E taita i almutanga venga so i fo maloloina. Ai se ei mai le fionga ia tu itama Dr. Tala le tu itama. I le taita i almutanga venga o tina amta mai tai. E leo manino mai pe ai se au fai ai fai unga le nei a kapeneta i le vai aso mawai. I le lato fon tanga masani. E suia i taita inga mo le ofisa o numera whaamawina. O le taimi nei o whaanga solo stusi ngai ngua whaapitoa le ofisa o numera whaamawina Samoa. I lana whainga pa anga mele mtanga renga so i fo maloloina. Ina ia sa avalia o mai le tele o ainga i porum savai. Whapea manono maa polima. E whaamawina i tūlanga so i fo maloloina lo i e tele o ainga o whiriwhiria. Mo le nei tusi ngai ngoa. O le toa tele na to ora o whaanga ina i whaatino ina le nei ngaluenga. O whaia o ngā manisi ele o whainga luenga. Ai o iaito mai im whai un whaatino le nei tiu te tāua. Le alo o mauanga no e whainga luenga le tū mawai. Mo le teimi nei e whaatino le nei wha moe tāua le malo. O le nei tu singa ingoa na mataina mai le vai aso mawai.
ai mai ai laso skulu fao te symbol te sanga nei o le tala muli ua wha maoni a mai le toi fialo ia la fionga ia Faimalotumua Mathew Lemisio e tofiga o Komesina o Faigapalota e pea ona tasi al kabinete le masino mavai fali ai le nganga ma wala mo le faftai le fionga ia Faimalomatumua ona o tofia o ia le tofiga ta ua le official Komesina o Faigapalota ile ava no le o tu ina atu e na te tau tua ina atu no sa no Faimalomatumua o le aia fa nga ina i moti no atu atu e lo no malo si malo no mala manga e fale le ai vai nga uma wa le sa ni atu mo le Faigapalota tele le atu tau sanga lua afe lu sfu matasi e le nga sa fo ile ana ia fa dia le anga lu ele me nga tai lo no mai ina ia moti no ile to ia ni fa fita o ni fa tau tengo nga lu nga le ofisa Faigapalota ma ia manino vai nga uma Faigapalota mulu manai o le no fa inga no tolu nei ala fionga ia Faimalomatumua le ana ia fa aftaia ona o le toi maua le ava noa e tai tolu ina io ia fa awa wina i fofuanga o mai ona fa atatia mo le lato ofisa a o le tofia o ia ave am Komesina o Faigapalota sanga lua se avisa vale newspaper sa vali so o mai le fainga luengo su stala o ta longa mo newspaper sa mo observer ile am tanga lua af matasi o le tau sanga lea le whaalia e Faimalomatumua la nga lunga mua ile aveam tu stala le nenu spepole alo li poti mai Faigapalota lua afimantasi ma o se matua i lu i tau mo ia ona ile faingofie ma na te whaafitaia le avanoa ua maua ile tele o sona malama anga ile tā ua tele ile ngata nga luenga wha tu stala a le tofinga o lo ua tu la i mai nei e na te tau aveina ia o te tonga na tātou talafau i le whaafongaanga ia ale pa ia male manu se tātou atiru i le nefo i tūla le afiafi pei ona masani ai ia e toi whaamawina i ele anga whaatai tātou pisinisi i mom company o lo lango malosi mai ia ua mawhai ai ona tu ina atu ai pea ia a tātou pokalame whaanga sola bese lavo tātou tala mai Samoa tu tuli to tele i le aso ma le aso ale a tātou o sina maro lang popota liu mai ia ona tu ina atu fo i le whaatalo fai pisinisi im company ia mase tasi o fasi silanga ta ua mele pisi ma fa mai ai lo tātou pokalame ne fiafi ma lo le on sai